Angena njalo ke lamabhelula ngozondo okhubona oqondo amafunda bezithono ntando kuphanyisa. Singena ngoMonday namhlanje the 11th of July 2022. Lusuku kanovenkile ke lusuku apho siye sikuthumele kwivenkile kokwenu sidambe ofumana izinto ezakunceda. Ngelinye ixesha sikuthumele kuyo le venkile lapha kwa my friend apho sithi izozifumanela into ethile. Namhlanje siphethe isikhafulo Soku cela. Lento into okwazi uzenzela kodwa namhlanje siyayithengisa mntana omhle. Uzawuthi xa lapho kuwe uyijika-jika uyijonga uzawubona baye noko nam ndingazenzela lento baloku zenziwa apha kwaBhele ayo ndawo ecaba inqabile ayocaba lento yenziwayo apha kwaBhele into engenzekiyo. Enye siza kufundisa enye singakufundisi sithi zonyusa my friend. Yabona ke ngoku namhlanje ke bantu abahle xa sawungena kuyo lento esisikhafulo. Izikhafulo zizindidi. Mhlawumbe phambi kuba singene ezikhafulo sikhumbuza wena mntu othi ufuna ufunda ngazo into zamayeza. Mhlawumbe ufuna ukwazi ukuba senziwa njani esisikhafulo, ukuba ukhona kwiVusilanga Academy kwantoni na esiyenza apha ekhaya. Ukuba uyibuzile esikolweni siyakwazi ukukuxelela. Iya ke kwiform nansi ya iwebsite kule ndawo ithi about us and the academy. Uzawufika ikhona ilink, ucofa ilink emntana omhle, ulinde iform ide kuphele inyanga. Asithi qhobani bebhala sibaphendule, qhomde bebhala siphendule. We don't have capacity okwenza lonto, siphendula right at the end. Sinithumele imessage nonke nina babhalisileyo, sinifake ku WhatsApp group kulapho communicate khona. Emva koko iqale ke iclass first Saturday kubizabe first Saturday yalenyanga siya kuyo August izawuqala ke iclass. Masime ke ngezesikolo size kuyo lento sincola ngayo isikhafulo sokucela. Sichala ngezinye izikhafulo. Izikhafulo ke ukukhafula is like to spit through. Ngenjalo kudala but izagqitha isikhafulo. Omnye umuntu ukhafula ngophalazo yokukhafula, omnye uzawuba semlilweni amane ethufele emlilweni, omnye athathe lonto akhafula ngayo ayifake emeleni, lonto ibukhala umkhonto, lonto yiyo. Kuthi ukukhafula esilonge silento yambi benendawo evuthelayo. Kukhafula because uyayijonga nento okugabha. Uyakukhafula umuntu ngokugabha. Yabona is like spitting but ke ngoku ngo higher grade. Izikhafulo ezidumile nezaziwayo kukho isikhafulo sokubiza, kuthiwa umuntu ubiza isithandwa sakhe, isiqanda amathe esithile, biza indoda ubiza umfazi, omnye ubiza abantwana abathe bayotshona kwanhliziyo ndise ngoku uthi mababuye bagoduke. Uzababiza ke ngesikhafulo. Ziba zindidi ezo zikhafulo, ezinye ziyakwazi besisikhafulo esenziwa iglass ezinto zeniphu. Esinye somnye kuthiwa makayi fake into zophalaza njalo njalo. Sisikhafulo sobiza ke so esinye isikhafulo izaba zesikhafulo zokulwa kuthiwa niyakhafulana. Zezemela ke ezo, zezi zemikhonto ke ezo, zezi kuthiwa ngokukhafula emngxenyeni. Ufike womba umgodi omkhulu ukhafulele kuwo la mgodi. Kube kwisikhafulo ezi kuthiwa ziyacupha. Umuntu xa ekhafula uthi bonke abathe bathi makwenzeke into ethile ayitsho laa nto phaa esikhafulweni uzicupha ngako ukukhafula. Omnye ufumana uba kwauchela oku uchela ineform of ukukhafula okucuphayo. Zindlela ke zezikhafulo thina sikho kuso eso. Esikuso thina isikhafulo sesikuthiwa sesokucela. Esi sikhafulo sethu sokucela sisikhafulo thetha khona nabantu bakokwenu. Sisikhafulo sokucela kubantu bakokwenu. Usenocela umsebenzi ubuye kwi-interview ulinde impendulo, usenocela loo nto icelayo kodwa uthetha nabantu bakokwenu. Sithi sisikhafulo sokucenga esi. Xa ucenga loo nto icengayo, ucela nocenga kuyafana ke bazii-degrees mntana omhle. Iphinde kwesikhafulo uyasisebenzisa ukukhumbuza. Andithi bendicelile izolo, xa sendiphinde ndicela ndiyakhumbuza ke ngoku ukuthi bantu abadala ningalibali bendisayicela into ethile kubakhumbuza even though usekulaa nto yokucela. Senza loo nto ke esi sikhafulo. Esi sikhafulo siyi-liquid egreen xa uyijongile with a very strong smell. Wena mntu okwazi useparate amavumba uzawukwazi uweva uba la mavumba akekelele kweyiphi i-direction. Esi sikhafulo ke siyinto ephumayo kwibhotile esiphondo, laa nto kuthiwa ibhotile esigqabo. Phume kulaa bhotile usisebenzisa njani
esi sikhafulo njengoba ile bhotile, you just take a drop kwesandla sase-left ngesandla sase-right okanye isandla sase-right ngesandla sase-left, uhlikihle, uthetha le nto uyithethayo uhlikihla izandla zombini, uyathetha, uyacenga, uyanqula mntanomhle, uthetha kubantu bakowenu, uyahlikihla. Xa ugqiba ohlikihla uyirhogole le nto, njengoba urhogola but ke ngoku you blow, ublowela izandla ezi. If you imagine umuntu ocelayo ovule izandla, begging hands, uvuthela kuzo ezi zandla esuqhubeka ucela le nto uyicelayo. Yiloo nto ke eso sikhafulo. Esi sikhafulo ke sithi ukuba unaso, make sure uba sihlala apha kuwe, so that singabi yonto ukhuya impampatha ungayazi uba iphi. Nomntu hamba endleleni, bakhona bathi basebenzisa, hayi mna Bhele ndisebenzisa ngapha endleleni xa ndibona nangamapolisa sendisenza udlula ngesi sikhafulo. Yinto cela le nto uyicelayo, icela kubantu bakowenu umntanomhle, cenga wena. Ihlolo zakokwenu ziyayazi uba ufuna ntoni at a given time, zikuncedise ingakumbi xa uzikhumbuzile uba ufuna ntoni. Masihambe nawe ke esi sikhafulo. Esi sikhafulo usisebenzisa as many a times as it pleases you. Ayonto kuthiwa ndiyenze ekuseni only. Ukuba ufuna uyiphinda-phinda iyawude iphele ke, ufuna ukuphinda ubuye uze kwaBhele uzofuna enye kuba kaloku lena uyileqile. Uyasebenzisa esi sikhafulo. Esi sikhafulo ungasinika nabantwana abalapha endlini, abantwana xa beyobhala ubacelele njengomzali nawo bahlikihle, uthi nawo mabacele ukuba indlela yabo ibe ntle esikolweni. Loo nto uyicelayo, esi sikhafulo sithakwele ukuba ibe yinto ekusondeza kumanyange akowenu. Ithakwe ngezinto esicenga ngazo kumanyange, but yonke le nto come in a form of amanzi. Siso ke so sikhafulo mntanomhle siyafumaneka apha ekhaya. Sifuna ubiza price ke because wena uzawufuna ukufona 3 years later ufuna iprice. Bakhona abantu abasafuna ikhombo, sicela ikhombo le ye-350. That was long time ago kuba umntu yena esanduyiva le video. Yiloo nto iprices singazibizi because kaloku izinto ziyanyuka. Imagine uba wawuadvertise ipetrol ngo-2020 ilitha yayimalini, yayi-10.50 ngoku ilitha yi-27 yayibona ke ngoku kuzawuthi ulimenemene uyayinyusa ngole nto kuba sesiyi-order, kanti ubuyibize kudala mntanomhle. Naso ke so sikhafulo. Xa siphinde sigcinise isikhafulo ungasilalisa naphantsi komqamelo, wena mntu othi amathonga waveli, ungaphanda uhlikihle kwale nto esisikhafulo apha kuwe entloko kule ndawo lifokotho xa uzawulala, ucenga amathongo because isikhafulo sokucenga asilwe. Esi sikhafulo sisikhafulo sokucenga, sisebenza nje kwizinto zokucela. Masiyeke ke into yasesikhafulweni usikhangela apha ekhaya. Wena mntu othi ufuna u-order uzawufumanisa uba into zalapha ekhaya zininzi for the space allowed by equity. Ngenxa yoko bhala wena kula WhatsApp number okanye ku-sales@vusilanga.co.za othi ucinga into ethile njengoba nabanye besenza. Umntu ofuna ilist yamayeza uyasi-imelela okanye asiwhatsappele, sibuyele sithi nange singenawo. Asithi nange esinawo because maninzi esinawo, sithi nange esingenawo. Wena mntu othi order amayeza, we tell you what are the substitutes. Umzekelo xa ufuna iyeza elithile sithi asinalo eliyeza kodwa liyasubstitutwa ngeyeza elithile or iyeza elithile. Uba uyafuna ke uthenge lo substitute, awunyanzelekanga ukuba uthenge i-substitute. Kuku-advise nje ngenxa yoba siwazi la mayeza. Omnye umntu xa ithenga amayeza, athenga amayeza sibuze uba if you don't mind us asking, eli yeza neli lenza into enye, ingaba ufuna ulisebenzisela ntoni? Umntu athi hayi bendingayazi kodwa ke ndinike noba undinike onke, because there's nothing wrong in pairing amayeza ancedisanayo so that asebenze kunye. Yiloo nto ke into yalapha ekhaya ke mntanomhle, wena mntu okwazi ufika silapha eKids Beach, jikele unikwa ibhaskithi ke xa uwazi amayeza, uzingenele ezishelfini uzithengele. Wena mntu ongawaziyo uthi hayi mna ndiyazifikela kule nto lamayeza, ndiyawathanda amayeza kodwa ndiwazi, ndicela uncediswa, sikuncedise. Wena mntu okude siyakuposela, akho need uba ude uzofika apha ekhaya. Ezinye izinto ke ziye zingafuni iyeza, umntu afowuni abuze into ethile, simxele uba noka unodwizela apha ekhaya leyo, yakwi-herbal shop engakokwenu uzawufika benalo iyeza elithile because omnye umntu uzawuorder uvuma. Umzekelo uvuma is very common, uvuma akho need xa uzawuthi uorder uvuma unless uthi ungapha kude, there's not a single herbal shop. Siyakunika but wena mntu ovela kwitawuni enazo i-herbal shop akho need mntanomhle. Amayeza kwaBhele afana namanye amayeza. The only thing uyawuske xa uqonda uba ingathi urojiwe okanye woyika uba uzawurojwa, uqonda uba
thengisela into engeyiyo, singakuthumelela ifoto. We don't always do loo nto, abantu basi-abuser, but if uma uyavuma singakufotela sithi linje, kwenza uba xa ulithenga ulazi uba linjani. Siyekile ke yalala camaku.